Papa, si Papa na fish, oh. Ah, hindi, si Mama yan eh. Queen yan eh. Queen eh. Si Mama na fish. Mama na fish. Guarda, Kuya Bella. Kuya Bella. Oh, guarda. Oh. Yung kikis siya, oh. Kikis. Oh. Hawak kong kuha dito na siya pupunta dyan. Ay, hindi. Ayaw eh. Dito na tayo sa isa. Oh, ito yung piranha, Papa. Sharps na. Ito na yung piranha. Piranha ba yan? Oh, ayun, nakalagay, oh. Piranha. Buti ito eh. Ito yung pag ginawa ka mo, ano? Yung magiging bilog. Weh. Ayun ba yun? Papa, dito tayo sa isa. Tomato fish! No. Ang cute nitong isda na to. Mango fish yan eh. Hindi, ang cute. Mango fish, oh. Mango Pero fish. yung tomato, ito yellow. Oh. Mango fish, kuya. Mango fish! Si mango fish. Kahit ano to? A white spotted puffer. Ito, ano to? Pesca.